me that portion. Cause you dey catch my attention. Say you love Goddamn nation. I'm gonna make you queen of the nation. Wula ka a bɔri ni ti niŋ doo maa? Ka o ku nya o ka o so toya laɣim o zaɣisi maa paɣa ka kpuɣ o. Kai! Ma ni ku bɔri shɛli naai. Radia, a mi binshɛɣu? Di chɛ nuu ŋmɛbu yim m-pala sariga, ka di nyɛ a yidaan maa sariga. Radia maa. Bɔla bɛ a mini Ziliya sunsuuni? M bo bɔhigu m-bala. M bɔhimi simple question ka m bɔhi maa, bɔla bɛ a mini Ziliya sunsuuni? Yɛli maa bra Jamal di phone ʒiɛya chɛ ka baŋ ni ʒiri because m mi ni a yɛn yɛli ma yɛtɔɣili kam ʒiri ka a yi ŋɔ. N yɛliya, di yɛn ziliya a tuzɔbila yɛn paɣa m ba bala, a nyintaa m ba bala lahi ka yɛri ma. M biɛri ŋɔ bi mi binshɛɣu o. N ti yɛn baŋ yim gballi ni n ka o suhu pam. Man leela malaika dundɔŋ maa puuni ŋun ma ka n nooi shi. Daandindali ka ziliya nini yɛn taɣi ma. Daandindali ka ziliya yɛn tibigi ma. Biraajama, daandindali ka ziliya yɛn leei ni o beni n-lan nya ma. Naawuni a ni ʒi ti ka bɛ ni ŋme a ninni. Bɛ ŋme a ninni.